Shani shagu hti na Grik Chyum laika, Mahte daw ba 1, daw kaji 6, Yesai de Egenesen ton Dawid ton Basileia, Dawid de Egenesen ton Solomona, ek testu Uriu. Yesai ngu Yese hpe tsun ai re, Egenesen, shaprat ai, kawa tai ai, ngu lachyum re ai. Ton Dawid, ndai gaw Dawi hpe tsun ai re. Ton Basileia, ndai gaw hkawhkam ngu ai hpe tsun ai re. Dawid, Dawi hpe tsun ai re. Egenesen shaprat ai, ton Solomona, ndai gaw Shawlumon hpe tsun ai re. Ek ngu gaw ndai kaw nna shing n rai, hta ngu ai lachyum re. Tes ngu gaw ndai kaw ai, shi a article, feminine, singular re ai, ndai hpe num shing n rai, madu jan ngu nna ndai kaw ai gale ra ai. Shi a kaja wa gaw ndai num ngu ai, madu jan ngu ai, gunaikas ngu ai, ndai ga si nan gaw mat taw ai, rai timung, Grik kaw ai dai hku mai lang ai, tu Uriu, Uria a ngu ai lachyum, Uria a madu jan hta ngu ai lachyum re ai. Dai majaw, ndai hpe ga gale shaloi gaw, Yese hkawhkam Dawi hpe shaprat wu ai. Dawi gaw Uria a madu jan hta Shawlumon hpe shaprat wu ai, ngu ai lachyum re ai. Sara kaba Olai Hansen ga gale da hta, Yese gaw Dawi hkawhkam hpe shaprat wu ai, Dawi gaw Uria madu jan ngu na hta Shawlumon hpe shaprat wu ai, ngu na ga gale da re. Ya anhte Grik hku na kalang bai jawm hti yu ga. Yesai de Egenesen ton Dawid ton Basileia, Dawid de Egenesen ton Solomona, ek testu Uriu.